Анастасия Кушлец. Пӧрысь ыджыд мамлы. Пӧрысь бабӧй корсьысьӧ кагуксӧ. Кытчӧ вошӧма ичӧтик тубрасӧй, коді нуӧма, босьтӧма рузумсӧ? Кинас малалӧ вуга вольпасьсӧ. Киыс тірӧ, оз кывзысь пӧрысьӧс, оз куж аддзыны вошӧм дзолюксӧ. Керка пасьтала корсьӧ, гудйысьӧ. Паччӧр пельӧссянь пемыд посулӧдз: «Кӧні коньӧрӧй? Кӧні Настукӧй? Кытчӧ лоӧма унзіль вольпасьысь? Кытчӧ нуинныд? Кытчӧ дзебинныд? Кыла кагалысь нора бӧрдӧмсӧ!» Меным вит арӧс. Ветла сы бӧрся. Тан ме, пӧрысь баб, тэнад Настукыд. Дінад котрала, кодӧс корсьысян. Оз бӧрд некоды, абу тубрасыд. Меным 34. Корсян, гашкӧ на. Тані, тубраси, куйла пельӧсын. Волы, капкӧдышт, сьылышт неуна. Менам пӧрысь баб, тані, Настукыд.